Waiting shed along kethitang abang arpum kelongpon. Paipai niphai sirkep arni Uttar Borbil outpost keparlo Phuloni lapen Langhin kacheleng Krongpi atovarpi along kedo waiting shed along kethitang abang arpum kelongpon. Lasonsi alangli Dongmukak Kadai Rongphar arong amekar Kleng Rongphar asopo Karlitang Dhoniram Rongphar pusi pangthekpon. Alanglitum kedukdet ajok rubber abagan alongsi sai choklemdunbom lapen alangli hem kachedamde ta penang an aningkan dolo puta Karlitang Dhoniram Rongphar asopo pen than pachinipon. Bonta pini arni kopai kelangno pen ajok Phuloni adon ahem pen Dokmoka Kadai Rongphar arong kachepangnoji pu aphan tovar along motor kachonghongbom ahut kopi koson akeso pen lone apran dam nangjuilo lapen alangli arta phlikep ra pho pusi pachinipon. Normat postmortemji aphan Uttar Borbil outpost raikom asaikhi atumsi cheparideng. Phuloni pen Probin Taro nangkelo abirta, Malong News. কিমান দিনমান হ'ল ঘৰত নোযোৱা? কিবা, মেক্সিমাম 3 বছৰ হ'ব। 3 বছৰমান হ'ল। Neli ta hajira klembom ya the. Aphrang pen ta pini bemar do ma? Bemar ke lapu bagan dokok mati, rubber bagan dun mati. Gas bemar ta hai ko hai. Pan mang ke chinin jelong ke. Te nangli ma la lon kachevoi jui abang ke amen ma? Dhoniram Rongphar. Ke arong ke? Arong ke Kadai Rongphar arong. Timung arong dung hai. Dokmoka. So abang ke ta chini jela na aphrang ta la-an pini ujat mati. Alang ta hajira chongdat, hajira chongdat aso binang mati ya. Hajira choklem nangkok le. Pini chini bidel la-an abang ke. Te non la nanglitum la police atum pen kechingki chethan ke? Police atum pen kechingki chethan abang ke nangli der chalo puma netum postmortem kuri nang pukok le ya. Lang lasi pama neli arjule he. Postmortem kuri ta kopilo klang pa pusi arjule he. Netum aron dokok puma kuri nangkok pusi nangthak. Ko-an apor si nanglitum la birta kechelong la? Baji 4 apor. Birta abang ke vek ke neli hem asor nang birta. Na hala hem athan birta abang ke neli chinine. Neli ta ot si dokok mati. Dengong si neli kam choklembom mati. Neli chinine lo hem atum si pone kuri hala neli pulang si pone neli phone neli det mati. Mane birta ke neli ta chelong det lo. Te nangli hem akesar kopi tongsi klembom ni? La rubber bagan si hajira songdun bom lata. Dubok mati ke. La ya na lasi kubang lo. Ko pondet pu jalo Karbi niyom e pu abidai mati, postmortem do bahai abidai mati. Chinine long ke lan ke. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.